Witam Was serdecznie. Kiedyś musi być ten pierwszy raz, no i będzie dzisiaj. 4,5 kg łopatki, kilogram chudego boczku. Chciałem jeszcze wołowinę, ale nie mam pod ręką. To następnym razem. Na razie tylko łopatka i boczek. Z przypraw 65-70 gramów soli, kto jak lubi, sól zwykła oczywiście. Zasłony nie chcę, żeby to było. 2 łyżeczki pieprzu, 2 łyżeczki ostrej papryki. U mnie to jest wędzona, ale może być zwykła. Łyżeczka chili. U mnie trochę niepełna, bo mi się te chili skończyło. Więc prawie łyżeczka, ale powinno być tego więcej, bo powinno być bardziej pikantne. Według mojego wyobrażenia oczywiście. 1 cebula, taka większa, ona tak miała ze 150 gramów po obraniu. I 4 ząbki czosnku. Wszystko mielę na drobnym i to mielę 2 razy. Po dwukrotnym zmieleniu, w trakcie mielenia pierwszego już dodam cebulę i czosnek, też zmielę razem. Po dwukrotnym zmieleniu dodam przyprawę i dodam słoiczek 170 ml jogurtu. Wymieszam porządnie i zostawiam. Powinno tak przynajmniej poleżeć dobę, a najlepiej gdyby poleżało 2. Ale zobaczymy, jak pogoda mi pozwoli, bo to od tego zależy. Biorę się za robotę. Mięso oczyszczam, dzielę na mniejsze porcje i bielę 2 razy na najdrobniejszych oczkach. Dodaję wspomniane przyprawy oraz jogurt, po czym porządnie mieszam. Ograniczam dostęp powietrza i wstawiam do lodówki, gdzie mięso spędziło 2 doby. Po tym czasie do pracy przystępuję od samego rana. Kroję cebulę oraz na trochę większe kawałki czerwoną paprykę. Będę potrzebował też trochę serowych wiórków, najlepiej z sera cheddar. Schłodzone mięso wyjmuję z lodówki i dodaję lodowatą wodę. Przeceniłem swoją wytrzymałość. Muszę ocieplić dłoń, bo aż boli z zimna. Dodaję około 200 ml wody i mieszam do czasu, aż mięso wytworzy sprężystą masę. Gdy uderza się w nie z jednej strony, drgania muszą się przenosić na drugą, a nie być tłumione. Teraz dzielę mięso na 3 mniej więcej równe porcje. Do jednej dodaję pełną łyżeczkę zmielonego kminu rzymskiego. Mieszam i odstawiam na bok. Do drugiej 2 pełne łyżeczki ostrej papryki. Trzecią porcję pozostawiam bez nowych dodatków. To wstawiam jeszcze do lodówki, a sam udaję się na taras. Trzeba rozstawić i przygotować sprzęt.
Płyta jeszcze nie używana, więc najpierw ją myję i wycieram do sucha. Przygotowałem sobie odległościowy termometr, by kontrolować temperaturę płyty w trakcie rozgrzewania. Odpalam wszystkie 4 palniki i ustawiam na maksa. Ten termometr w ogóle się nie sprawdził. Pokazywał bzdury, więc musiałem przejść do bardziej prymitywnych pomiarów. Rozgrzaną płytę jeszcze raz przecieram i mogę przystąpić do działania. Na początek mięso z dodatkiem ostrej papryki. Zrobię sobie kiełbaski. No przecież nie pójdę do sklepu. Będą takie nietypowe, bez jelita. Jak bałkańskie ciewapy czy kebabcze. Zobaczcie, jak to się prosto robi. Dodaję trochę oliwy po mace i od razu rozkładam kiełbaski na rozgrzaną płytę. Po chwili je lekko obracam. Nie mam jeszcze wyczucia co do temperatury, ale przyjdzie to z czasem. Obok kładę drugą porcję bez oliwy. Potem się okazuje, że to nie jest najlepszy pomysł. Na razie na płycie niewiele, ale nie mam co szaleć, muszę ją najpierw wyczuć. Na bieżąco staram się zgarniać różne resztki, żeby na płycie się nie paliły. Spróbuję z pieczarkami, które też przygotowałem. Smak pieczonego mięska połączy się ze smakiem pieczarek. Kiełbaski już powinny być dobre. Trzeba spróbować. Jest super! Fajne jest to, że płytę bez problemu można oczyszczać i zgarniać resztki nawet metalowym narzędziem. Teraz je posolę i wsypię do kapeluszy trochę serowych wiórków. Na bieżąco dokładam kolejne porcje mięsa. Tego na filmie nie widać, ale za plecami mam całkiem sporą grupę głodnych osobników. Jedne pieczarki po lewej już odłożone gotowe, a teraz dzieją się następne. Po lewej mam takie miejsce, gdzie ciepło się utrzymuje, ale już się nic nie przypali. Brak mi porządnych narzędzi do takiego grilla, więc kombinuję jak mogę. Czas na kolejny pomysł. Podsmażam cebulę i niedługo później dodaję paprykę. Ich smaki też połączą się ze smakiem mięsa, które przed chwileczką było na płycie. To duża płyta, wszystko może się dziać równocześnie. Gdy cebula i papryka lekko zmiękną, przyprawiam je solą ziołową i chowam pod miską.
Jak widać po lewej pusto, wszystko posprzątali. Muszę więc zwiększyć tempo. Wchodzą takie kotleciki czy burgery. To te mięso z dodatkiem kuminu. Na paprykę z cebulką jest duże zapotrzebowanie. Zobaczymy, jak się zachowa jajko. Jego smak też będzie wzbogacony smakiem smażonego mięsa. Do jajka też używam soli ziołowej. Uwielbiam tę mieszankę. Zaczynam mieć przewagę nad biesiadnikami. Jest więcej chętnych na jajka. Pojawił się też domowy chlebek tostowy podpiekany na płycie. Wiórki sera cheddar też się na nim sprawdzą. Muszę tylko dopracować ich ilość i równomierne rozłożenie. Hitem okazują się grzanki z tostowego chleba umoczonego w jajku. Mogę robić wiele rzeczy równocześnie i zaopatrzyć naprawdę sporą ilość osób w jadło. Jak widać, sprzęt działa, ale proszę nie krytykujcie mnie, bo to jest mój pierwszy raz. W innych sprawach może trochę lepiej, a w tych dopiero wszystko przede mną. Ale fajnie było, prawda? Fajne kiełbaski, bez flaka. Coś a la kebabcie bułgarskie. Coś w rodzaju hamburgerów, tylko nie z wołowiny, a wieprzowe, chlebek, warzywka, jajeczka. No wiele, no pieczarki też jeszcze. Wiele rzeczy żeśmy tu dzisiaj jedli, wszystko było smaczne i udane. Ładnie się można to na bok odłożyć. Jeszcze sporo rzeczy zostało, więc będziemy imprezować pewnie do późnych godzin wieczornych, ale to już nie przed kamerą, bo potem by się duże słowa zaczęły mówić. Generalnie ja to robiłem na dwóch palnikach. Na pierwszym i na trzecim. Drugi i czwarty, zależy jak liczyć, były wyłączone, poza oczywiście rozgrzaniem płyty, bo płytę rozgrzałem. Ten termometr elektroniczny mi się za bardzo nie sprawdził. Na tej nierdzewnej płycie głupiał, więc musiałem użyć normalnej sondy położonej na blachę, żeby się zorientować, do jakich to się temperatur nagrzewa. No i na minimalnych nastawieniach to jak nic nie leży na ruszcie, to nawet do 250 stopni dochodzi, więc trzeba coś wrzucić, żeby na tym ruszcie było. No ale jak się smaży już, no to coś się tam, te temperatury spadają, są niższe i spokojnie to się udaje. No, jak się zostawi coś tak jak teraz, no to tam się potrafi przepalić, ale to jest płyta nierdzewna, bez problemu się ją czyści, można ją nawet szczotkować. Także jakieś pierwsze doświadczenia za mną. Na razie jestem bardzo fajnie zadowolony. Trochę muszę się o lepszy sprzęt postarać, bo zwykłych kuchennych narzędzi używałem, żadnych nie miałem takich, które by się dobrze sprawiły, ale jest fajnie, jest fajnie. Jeszcze nie jedną imprezę obskoczę. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej, na razie, cześć.
Minęło ponad 3 tygodnie od czasu, kiedy stałem na tym tarasie w promieniach słońca w bardzo piękny, upalny dzień i miałem swój pierwszy praktyczny kontakt z gridlem. Co wyszło, to widzieliście. Ja się czegoś nauczyłem. No i generalnie nakarmiłem tych, co na tarasie byli, ale nie o tym teraz. Obiecałem przy odcinku technicznym, że prowadzę rozmowy z właścicielem marki Kubion co do pewnej niespodzianki i ona właśnie w tej chwili nastąpi. Mam przyjemność ogłosić, że właśnie rozpoczyna się taki mały konkurs, w którym można zdobyć ciekawe nagrody. Organizatorem konkursu i oczywiście sponsorem nagród jest właściciel marki Kubion. Zacznę od tego, że to, co ja tutaj powiem, to są tylko podstawowe informacje ogólne. Szczegóły, konkrety i jedyna wykładnia zasad konkursu to jest oczywiście regulamin, do którego link macie w opisie. Tam się proszę udać, kliknąć, przeczytać i tam jest wykładnia. To ja tu się mogę pomylić, mogę czegoś nie dopowiedzieć. Nie, to jest istotne. Istotne jest to, co jest zapisane w regulaminie. Jakie nagrody można wygrać? Nagrodą numer 1 jest grill Alaska Travel. Jest to mniejsza wersja tego grilla, którego ja tutaj miałem na tarasie rozstawione. I przede wszystkim mobilna. Z moim się podróżować nie da. Z tym można oczywiście go przemieszczać w ramach swojej posesji, albo teraz, jak są takie warunki, zabrać go do swojego auta w teren i tam jakąś imprezę grillową uczynić. To jest nagroda numer 1. Nagroda numer 2 jest kod rabatowy o wartości 600 zł, który możecie wykorzystać na zakup takiego grilla albo innego akcesorium ze sklepu kubion.pl. Jest jeszcze trzecia nagroda. Jest to zestaw akcesorii do grilla, który na tego rodzaju sprzęcie właśnie bardzo się przydać może. Co trzeba zrobić, żeby mieć szansę na uzyskanie którejś z tych nagród? Przede wszystkim trzeba się udać do opisu tego filmu. Tam znajdziecie link do strony Kubion na Facebooku. Tam będzie umieszczony post konkursowy. Przede wszystkim należy polubić tą stronę. Jak już ją polubicie, to pod postem konkursowym, który właśnie niedawno został przed chwilą opublikowany, należy umieścić wpis, komentarz. I ten komentarz powinien zawierać Wasz pomysł na to, co można na tym grillu zrobić. Może to być opis techniczny, może to być humorystyczny, wszystko zależy, forma od Was. Nie powinien być wulgarny, w jakiś inny sposób nieprzyzwoity, no bo takie wpisy nie będą potraktowane jako wpis konkursowy. Może to być sam wpis, może być to wpis z grafiką, zdjęciem czy cokolwiek innym. To też nie ma znaczenia. Wszystko będzie zgodne z zasadami tego konkursu. Będzie sam wpis, jest dobrze, będzie wpis z grafiką, też jest dobrze. Ważne jest to, żeby ten wpis, bądź ta całość, czyli wpis i potencjalna grafika, zwróciła uwagę organizatorów. Żeby zapadła w pamięć, bo te, które nam najbardziej zapadną w pamięć, zostaną wyróżnione. Ważne jest to, żeby jedno zgłoszenie konkursowe to jest jeden wpis. Nie umieszczajcie więcej pomysłów w jednym wpisie, bo to nie ma znaczenia. Żeby to było zgodne z regulaminem zgłoszenie konkursowe, to każdy pomysł w osobnym wpisie. Tych wpisów nie może być więcej niż 5. I o tym też pamiętajcie. Nie wolno kopiować cudzych wpisów. Jeżeli używacie jakichś pomysłów, grafik, zdjęć czy cokolwiek innego, to muszą być to rzeczy waszego autorstwa. I musicie posiadać prawa do publikacji takich rzeczy. I jeżeli użyliście do tego celu jakiegoś oprogramowania, to oczywiście jest to oprogramowanie legalne i posiadacie na to licencję, bo za złamanie praw autorskich oczywiście będą odpowiadać tylko i wyłącznie ci, którzy opublikowali te materiały. Więc pamiętajcie, materiały wasze, waszego autorstwa, pomysły wasze. Nie kopiować innych pomysłów, bo jeżeli się okaże, że skopiujecie, przepiszecie świetny pomysł kogoś, kto tam wcześniej już go zrobił i pomyślicie sobie, że skopiuję i wkleję jako swój własny. I jeżeli jakimś cudem ten pomysł byłby wyróżniony, bo my nie zauważymy tego pierwszego, to ten, kto pierwszy dokonał takiej publikacji, ma prawo zgłosić roszczenie i wam tą nagrodę odebrać właśnie za to, żeście to skopiowali. Więc takich kopii też nie należy robić. Zresztą szczegóły, zasady, wszystko jest opisane w regulaminie.
Pamiętajcie, nie tu pod filmem, nie tu na YouTubie, nie tu są wpisy konkursowe. Musicie iść do strony Kubion na Facebooku, tam jest post konkursowy, polubić tą stronę i wypisać swoich od 1 do 5 pomysłów, każdy w osobnym komentarzu. I to jest najważniejsze, co powinniście zapamiętać. Szczegóły, tak jak powiedziałem, regulamin i do regulaminu się odwołujcie, czytajcie. Nie ma co się śpieszyć, ponieważ to nie kto pierwszy, ten lepszy. Ten, kto ciekawszy pomysł będzie miał, ten będzie lepszy. Zapraszam do zabawy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, hej! Chcesz więcej przepisów na wyroby grillowane? Kliknij w kafelek widoczny na ekranie. Zapraszam.